Tervitus, olen Raido Puust ja selles videoseeris vaatame lähemalt Reviti tarkvaras tahkkeha modelleerimist. Ingliskeeles on ka mõiste solid, solid mudelid või siis solid tüüpi modelleerimine. Tahkkeha modelleerimine on selles mõttes väga oluline oskus, kuna see läbi me saame disaini sisse tuua või siis disainis luua erinevaid 3D objekte, mis kujutavad mingid spetsiifilisi objektide perekondasid. No näiteks pumbad, klapid, aga ka valgustid. Need kõik võivad omada väga keerukaid vorme või siis struktuuri. Ja seetõttu on väga oluline, et me oskaksime kasutada töövahendeid, kuidas seda laadi 3D objekte luua, nii et tulemus oleks ka visuaalselt täpne. Kui me räägime komponentidest, siis komponentide loomisel on oluline rõhutada seda, et nad peavad jääma lihtsaks, aga nad peavad olema tõetruud. Samas ei tähenda seda, et meie 3D objektid peaksidki olema lihtsalt risttahukad ja silindrid, aga teiselt poolt ei peaks me modelleerima iga tauku või kruvi, vaid jääma üldisemaks. Me võime vaadata seda näiteks skaalana või panna paika siis skaalapõhine täpsus. No võtame näiteks skaala 1 ajale. Juhul kui me sellises skaalas väljatrükitud kujul seda objekti näeme, siis peaksime või võiksime siis sellega välja modelleerida. Aga seda ei tasu võtta kui nüüd ainsat vihjet või nõuannet, mida järgida. Lõppkokkuvõttes ikkagi on projekti koostaja see, kes otsustab, kui täpselt ta midagi tahab esitada. Nii et ühelt poolt on oluline, kuidas me suudame luua tahkkeha objekte, et nad oleksid täpsed ja et nad oleksid äratuntavad. Lisaks sellele on meil võimalus panna peale ka parameetrilisi seoseid nendele objektidele selleks, et meie perekonnad oleksid laiapõhjalisemad ja et me saaksime neid kasutada projektist projekti ja need vastaksid ka disaini standarditele. Seega selles videoseerias me räägime lähemalt tahkkeha modelleerimisest, aga ka nende sees olevate tühimike modelleerimisest, ingliskeeles siis mõiste void. Me vaatame ka, kuidas geomeetriat orienteerida, kuidas kasutada referents tasapindu ja jooni. Me vaatame ka, kuidas on võimalik parameetriliselt muuta loodud mudeleid. Me vaatame läbi ka, kuidas panna paika optimaalsed nähtavuse seadad meie loodud tahkkehadele. Ja lisaks vaatame ka erinevaid võimalusi, kuidas tahkkehasid luua nimelt projekti siseselt ja ka projekti väliselt. Kuna me tahkkeha modelleerimises räägime ikkagi 3D objektidest, siis on oluline oskus näha asju 3D-s, selleks, et me oskaksime ette kujutada, mida me saavutada tahame. Üldjuhul 3D modelleerimist me alustame sellistest lihtsatest skitseeringutest. Alustame lihtsatest 2D objektidest, mis on mingisugused referentsobjektid meie loodavatele 3D objektidele. Nüüd see, kuidas me loome seda tahkkeha mudeli. See sõltub nüüd näiteks tüüpperekonnast, mida soovime kasutada või kasutame. No näiteks, kas see loodav 3D objekt on mõnele tasapinnale kinnituv, seinale, laele. Ja sellistel puhkudel me peame ka otsustama, kuidas on see seos, see link mingi tasapinnaga ära määratud. Täpselt sama kehtib ka elementidega seotavatel 3D objektidel. Nimelt siis võtame näiteks loodava 3D objekti, mis kuulub seinale või laele. Kui me tahame luua 3D objekte, mis on, no ütleme siis hõljuvad või neil ei ole piiranguid, et nad peavad mingi teise objekti külge kuuluma otseselt, siis ka seal kehtivad need samad reeglid. Reeglid, mida me kasutame või mida järgime, kui me perekonda toome enda projekti sisse. Selles videoseeres me töötame enamjaolt perekonna mallis ja täpsemalt siis ka perekonna redigeerimise režiimis, family editor. Pane tähele, et perekondasid on võimalik luua nii projekti siseselt kui ka väliselt. Samas tuleb kohe rõhutada ka seda, et me peaksime võimalusel vältima projekti sisest perekondade modelleerimist, kuna see läbi me ei võimalda näiteks teistel osapooltel oma 3D objekti järgida. Ta ei saa kasutada näiteks copy monitor käsku juhul, kui see perekonna objekt on tehtud projekti siseselt. Aga jah, juhul kui on tegemist 3D objektiga, mida on vaja ainult selle konkreetse projekti juures, siis me üldjuhul kasutame projekti sisest perekonna loomist. Nüüd järgnevalt vaatamegi lähemalt erinevaid võimalusi, kuidas neid tahkkeha objekte modelleerida. Esimene asi on, et ma valin välja kõigepealt perekonna malli, milles siis neid erinevaid võimalusi näidata. Selleks ma lähen ja võtan New Family ja seejärel võtan Metric Generic Model malli. Ja open. Juhul kui ma töötan perekonna redigeerimise režiimis, siis meenutusena minu tööriista riba on veidi teissugune kui see, mida me oleme harjunud nägema projektis töötamisel. Näiteks paan Create sisaldab meil põhitöövahendeid, mille kaudu me saame luua siis komponendil põhinevaid perekondasid. Võtame näiteks tahvli Forms. Siit alt me leiame põhilised 3D töövahendid selleks, et luua siis tahkkeha objekti. No näiteks kõige enam levinum on vast Extrusion töövahend. Selle töövahendi abil
me esmalt skitseerime mingi lõike ja seejärel selle lõike surume 3D ruumi. Kui ma klikin nüüd siin Extrusion nupul, siis näidatakse mulle Modify Create Extrusion peidetud nupupaani. Ja mul on olemas siin põhi töövahendid selleks, et luua kõigepealt see sketch. Näiteks võtan siit rectangle, seejärel teen ühe ristküliku. Nüüd võib-olla tahan luua 3D keha, mis on selline karbikujuline. Siis ma kasutan omakorda töövahendit offset, kontrollin, et offseti väärtus oleks minule sobiv, hetkel on see liiga suur, panen näiteks 100 peale. Ja seejärel näitan ära jooned, vastavalt siis hetkel sisse poole, milles saab minu kasti seina paksus. Kasutan omakorda trim töövahendit selleks, et lõigata ära liigsed jooned ja ka viimane siin. Ja kui olen skitseerinud nüüd antud juhul siis selle kasti põhja, siis ma klikin nupul Finish Edit Mode, mis järel ongi loodud minu 3D objekt, mida ma võin vaadata ka 3D-s juba. Saan seda redigeerida valides loodud 3D objekti ja klikides nupul Edit Extrusion. Võin sisse lülitada peenjoone, kui ma soovin näha natukse paremini seda esitust siin. Selleks lähen View paanile ja ütlen Thin Lines ja lähen tagasi Modify Extrusion peale. Saan redigeerida näiteks neid jooni ja jällegi klikides Finish Edit Mode ongi minu 3D objekt muutunud. Nii et meie skitseering võib olla kui tahes keerukas. 3D objekti loomisest hoolitseb juba Revit'i tarkvara. Aga oluline on siin rõhutada seda, et jooned ei tohi omavahel lõikuda. Need referentsjooned siis siin. Ja meil peavad moodustuma kinnised perimeetrid. Just sellepärast ma ka lõikasin siin need jooned liigsed tükid ära kasutades trim käsku. Ja juhul kui peaksid eksisteerima endiselt probleemid mudeli joonte osas, näiteks võtan siit Edit Extrusion, tirin ühe serva eemale ja seejärel Finish Edit Mode, siis näetakse mulle vea teadet sellepärast, et mul ei moodustu kinnist perimeetri. Klikin nupul Continue ja ma saan vea parandada, ühendades omavahel kaks joont uuesti, võibolla kasutan uuesti ka Trim käsku ja uuesti klikin Finish Edit Mode. Nagu siin sai ka näidatud, meie sketch ei pruugi koosneda ainult ühest kinnisest perimeetrist, vaid võib koosneda ka mitmest. Ning Revit siis saab aru, et juhul kui ma teen näiteks kaks ristkülikut või kaks kinnist perimeetrit üksteise sisse, siis ma tahaksin just kui kujutada selle loodava 3D objekti seina paksust. Ja antud juhul on ka see meetod optimaalsem, kuidas ma saan luua 3D objekte, millest on välja lõigatud mõni teine 3D objekt. Nimelt välja lõikamise jaoks saab kasutada void töövahendit, kuid see lisab keerukust meie lõpp 3D objektile ja tulemus on visuaalselt sama, kuid koormab rohkem siis meie projekti ja ka üldist failiga töötamise suutlikkust. Vaikimisi kasutab Revit 3D objekti kõrgusena teps väärtust ja see teps väärtus on olemas siin options bar riba peal, 250 on hetkel. Nüüd kui ma muudan seda väärtust 400, siis muutub koheselt ka minu 3D objekti kõrgus. 3D objekti kuju muutmiseks on mul võimalus kasutada ka 3D objekti objektipunkte. Näha on nad siin siis kolmnurkadena. Kuid antud juhul me võiksime nimetada seda veidi ebatäpsemaks redigeerimiseks kui see, kui me võtame Edit Extrusion ja redigeerime lähtejooni. Aga võimalus on redigeerida ja mõnel juhul on ka see lihtsam ja kiirem viis üldisemat mahtu esitada, kui mõõdud ei ole nii olulised. Nüüd järgmisena vaatame Blend töövahendit. Blend töövahend on oma olemuselt sarnane Extrusion töövahendile. Üheks suuremaks erinevuseks on siin see, et ma saan skitseerida selle loodava 3D keha põhja ristlõike ja siis ka pealmise osa ristlõike. Ma lähen pealt vaatesse, veidi eemale eelmisest 3D mudelist ja klikin seejärel nupul Blend. Esimeses etapis saan ma luua loodava 3D objekti põhja skitseeringu. Kasutan näiteks selleks lihtsalt ristkülikut. Põhja juures saan ma kasutada ainult ühte kinnist perimeetrit, vastupidiselt siis Extrusion töövahendile. Kui ma olen põhja valmis teinud, siis saan klikkida siin nupul Edit Top ja saan luua nüüd loodava 3D keha ülemise tasapinna. Kasutan taas jällegi ristkülikut ja teen võib-olla selle veidi väiksema lihtsalt. Ma panen tähele ka siin Options Bar peal Teps väärtust. Seda kasutatakse vaikimisi nüüd nende kahe tasapinna omavaheliseks ühendamiseks. Klikkides Finish Edit Mode luuaksegi 3D objekt ja saan seda vaadata ka 3D vaates. Ka seda objekti on võimalik hiljem redigeerida ja seda nii põhja kui ka pealmise tasapinna osas. Selleks ma kasutan lihtsalt nuppe kas Edit Base või Edit Top. Näiteks Edit Base. Olles klikinud põhja tasapinna redigeerimise, saan teostada muudatuse ja liikuda siit edasi kohe ka ülemise tasapinna muutmise juurde klikkides Edit Top, kui mul peaks olema selline vajadus. Klikin Edit Top, vahetatakse ära tasapind. Ja mul on võimalik ka redigeerida nurgapunkte. Selleks kasutan Edit Vertices töövahendit. Nende töövahendite kaudu saan ma redigeerida, kuidas
ühelt tasapinnalt teisele toimub ülemine. Ma panen tähele siin ka, et mul kuvatakse lisa nupupaan uute töövahenditega. Tuleb rõhutada ka seda, et sõltuvalt sellest, millised kujundid on meil siis siin põhjaks ja ka pealmiseks tasapinnaks, on ka need kättesaadavad töövahendid, mis siin lisaks kuvatakse, võetakse connect, erinevad. No näiteks on meil võimalik neid nurgapunkte pöörata paremale või vasakule. Twist right, twist left. Muidugi mõista on võimalik oma 3D keha väänata liiga palju, kuid me saame sellest veateatest teada alles siis, kui me väljume sellest 3D redigeerimise režiimist, mistõttu sellega ei tasu ka üle pingutada. Klikin näiteks twist right. Sul on võimalus ka neid objektipunkte käsitsi tirida. Juhul kui sa klikid avatud objektipunktil, ringjoone kujusel objektipunktil, siis sa lisad ühe uue nurgapunkti või vertex punkti. Samas juhul kui sa näed täidetud ringjoont ja klikid selle peal, siis see eemaldab selle nurgapunkti. Nurgapunktidega manipuleerimine on lihtsam läbi viia 3D-s, sest sa näed kohe, mis toimub. Sul on võimalus klikkida ka Reset nupul, juhul kui sa tahad naasta algsele olukorrale. Kui sa oled lõpetanud redigeerimise, siis tuleb sul minna tagasi Modify Edit Blend nupupaanile ja klikid siin seejärel Finish Edit Mode. Siin ma näengi nüüd veateadet, mis ütleb mulle, et antud juhul ei ole võimalik seda 3D kujundit luua. Klikin Cancel, võtan Edit Vertices, klikin nupul Reset. Klikin näiteks Twist Left, seejärel Modify, Edit, Blend ja klikin Finish Edit Mode, mis järel minu 3D objekt nüüd luuakse, sest seda on võimalik geomeetriliselt lahendada. Võin seda mudelit ka pöörata ruumis. Järgnevalt vaatame 3D keha, mis tekib mingi 2D objekti pöörlemisel ümber oma telje. Selleks me kasutame töövahendit Revolve. Ma lähen tagasi uuesti pealt vaatesse. Ka seda laadi pöördkeha loomiseks. Mul piisab, kui ma esmalt klikin Revolve töövahendi. Pöördkeha loomisel on oluline lisaks ristlõike loomisele ka telje määramine õiges sihis, sest lähtuvalt telje paigutusest me loome ka oma 3D pööratud keha mingis teatud tasapinnas. Ma loon näiteks kõigepealt selle 2D ristlõike, mida hakatakse ümber telje pöörama. Oletame, et ma teen tähe. Klikin Modify ja veel kord. Selleks, et minu täht oleks sümmeetriline, kasutan ma Mirror töövahend. Ja kuna mul ei ole hetkel peegeldustelge tehtud, siis ma kasutan töövahendit Mirror Draw Axis. Klik töövahendil. Seejärel valin oma pool tähte, vajutan Enter ja nüüd joonistan peegeldustelje. Klik. Ja on minu täht sellega loodud. Klikin Modify. Nüüd järgnevalt loon ma pöörlemiseks olulise telje. Klikin nupul Axis Line ja joonistan seejärel telje XY tasapinnas. Klikin nupul Modify. Axis Line töövahendi juures on võimalik ka valida juba olemas olev joon. Ka Revolve töövahendi juures on oluline, et meil see loodav skitseering oleks kinnine joon. Siin võib kasutada ka mitut erinevat kinnist joont, nagu ka Extrusion töövahendi juures. Olles paika pannud skitseeringu ja telgjoone, klikin Finish Edit Mode ja saan seejärel vaadata ka jällegi 3D-s, milline näeb välja minu 3D objekt. Saan ka pöörata seda, et vaadata parema nurga alt. Lähen tagasi pealt vaatesse, Floorplan. Ja näitan võibolla veel ühe variandina, kuidas luua Revolve meetodil 3D objekti, milleks on siis poolkera objekt. Klikin Revolve, joonistan kõigepealt telgjoone, Axis Line, seejärel klikin Boundary Line peal, selleks, et näidata ära nüüd poolkera ringi segment. Kasutan töövahendit Center Ends Arc, näitan ära veerand ringjoone keskpunkti, seejärel raadiuse ja seejärel, millis sektorit tahan välja joonistada, 90 graadi. Tuleb rõhutada siin seda, et ka siin meil peab tekkima kinnine perimeeter. Hetkel ma ei saa veel lõpetada Revolve käsku. Kui ma püüan seda teha, Finish Edit Mode, visatakse ette mulle vea teade, et mul peab eksisteerima kinnine perimeeter. Klikin Continue. Jätkan töövahendiga Line. Kontrollin, et oleks sees Boundary Line ja jätkan enda 3D objekti joonistamist. Ja joonistan ka ühe joone mööda telgjoont. Nüüd peaks olema mul kinnine perimeeter loodud ja klikin seejärel Finish Edit Mode. Saan vaadata jällegi 3D-s, mis moodi objekt välja näeb. Pööran vaadet, et näha seda paremini. Revolve töövahendit kasutades on meil ka üks lisavõimalus Properties aknas. Nimelt meil sektsioonis Constraints on võimalus määrata, kui suures ulatuses seda pööramist defineeritakse. Hetkel on 360 graadi, aga kui ma panen siia näiteks 270 graadi ja Enter, siis on mul 3/4 sellest poolkerast. Ja nii nagu ka teiste 3D kehade juures, on mul võimalus ka siin redigeerida seda 3D keha läbi 3D keha enda objektipunktide. Kuid tuleb ka meenutada seda, et see on mõneti ebatäpsem, kui teha seda lähtejoonte kaudu. Näiteks pööramise juures on mul võimalik klikkida sellel väärtusel ka otse joonis alas. Ja siin osas ei ole vahet, kas ma teen seda Properties akna kaudu või siin otse kasti trükkides. Panen näiteks 150 graadi. Ja mul on võimalik kasutada ka objektipunkte, et tirida seda 3D objekti tagasi, kolm nurgad. Lähen tagasi
pealtvaatesse. Järgmisena vaatame töövahendit Sweep. Selle kasutamisel on meil võimalik määrata rajajoon ja lisaks siis ka profiil, mida hakatakse mööda seda rajajoon suruma. Nii et paljuski on see sarnane extrusion töövahendile, kuid rajajoon võib olla siis keerukama kujuga. Klikin nupul Sweep. Seejärel on mul võimalik esmalt välja joonistada rajajoon. Võin seda skitseerida kasutades nuppu Sketch Pass või siis kasutades Pick Pass võtta olemasolev rajajoon. Seeläbi on mul võimalik näiteks valida mõne olemasoleva 3D keha lähtejooned, sest seeläbi saan ma kiiremini ja lihtsamini luua näiteks parameetrilisi 3D objekte. Hetkel klikin ma Sketch Pass nupu peal, ehk siis skitseerin rajajoone. Kasutan Spline töövahendit ja loon ühe rajajoone. Veel üks klik ja seejärel Modify, et rajajoone lõpetamine sellega kinnitada. Selle rajajoone juures ma näen seda tasapinda, kuhu ja kuidas paigutatakse siis minu profiil. Mul on võimalik seda tasapinda hetkel muuta. Seeläbi on mul võimalik näiteks skitseerida endale mugavamalt vastav profiil, nii et näiteks ka kaare pikkus ei oleks moonutatud, vaid et ma tõesti joonistaksin siis vaatega paralleelsel tasapinnal. Hetkel ma seda asukohta ei muuda. Klikin Finish Edit Mode ja minu rajajoon on sellega loodud. Järgmine samm on valida profiil enda rajajoone tarvis. Klikides nupul Select Profile kuvatakse mulle hetkel minu failis kättesaadavad profiili, juhul kui ma neid olen muidugi siia varasemalt laadinud, hüppik menüüs. Laadid on võimalik lisaks profiile läbi nupu Load Profile. Klikin nupu Load Profile ja seejärel perekondade kataloogidest, mis on installeeritud ühes Revitiga, on mul katalog Profiles. Ja siit alt ma leian erinevaid eelsalvestatud profiile. Näiteks võtan Stiil kataloogist mõne. Klikin Open ja saan valida omakorda nüüd tüübi, millised laetakse minu faili. Klikin OK. Seejärel saan ma hüpikmenüüst Profile by Sketch valida just äsja sisse toodud profiili. Nüüd, kus on profiil lisatud, võin klikkida Finish Edit Mode ja sellega on minu 3D keha jällegi loodud. Võin vaadata siit siis 3D vaadet ja siin see on. Lähen tagasi pealt vaatesse. Mul on võimalik ka redigeerida enda 3D objekti klikkides nupul jällegi Edit. Sweep. Oluline on veel kord rõhutada, et juhul kui sa soovid profiili luua töökäigus, mitte laadida nagu me siin tegime, siis tuleks tagada see, et meie profiili loomise tasapind ühtiks vaate tasapinnaga. Ja selle tasapinna all me mõtleme ikka seda sama, seda joont, mis on vaikimisi siis meie poolt loodu rajajoone keskel, aga mille asukohta mul võimalik redigeerida, pluss veel see, et mul on võimalik muuta ka selle tsentrit. Hetkel on ta täpselt tsentris, aga näiteks panen siia väärtuse 100, enter, sellisel juhul ma löön profiili enda rajajoone tsentrist väljapoole. Võtan hetkel handu. Tuleb siiski rõhutada, et kui see 3D keha on juba loodud, siis seda tasapinda ei ole võimalik enam muuta. Nii et see tuleb enne profiili lisamist paika panna. Ja siin võib võtta arvesse ka näiteks asjaolusid, et see tasapind pannakse alati esimese joone keskpunkti. Ehk siis seeläbi on meil lihtsam planeerida selle tasapinna algset paiknemist või siis hiljem muuta. Aga kindlasti enne, kui me selle 3D keha valmis teeme. Mul on võimalik ka hiljem profiili muuta, valides mõni teine siit hüpikmenüüst või valides siit hüpikmenüüst by Sketch ja seejärel aktiveeritakse jällegi nupp Edit Profile, mis võimaldab mul siin joonise sees profiili redigeerida, luua. Lähen redigeerimise režiimist välja ja järgmine töövahend on Swept Blend. Nii nagu ka töövahendi nimetus juba vihjab, saame me siin kasutada kahe eelnevalt käsitletud töövahendi kombinatsiooni, nimelt siis Blend ja Sweep töövahendi kombinatsiooni. Nii et meil on võimalik määrata nii rajajoon kui ka kaks erinevat profiili. Klikin nupul Swept Blend ja ma näen, et see protsess on analoogne eelmisele töövahendile, ainult et nüüd saame märkida ära siis kaks erinevat profiili, Profile 1 ja Profile 2. Aga enne kui ma selleni jõuan, loon ma loomulikult rajajoone. Klikin Sketch Pass nupul ja teen võibolla ühe ringikaare. Seejärel lõpetan redigeerimise ja rõhutada tuleb siin seda ka, et sõltuvalt nüüd, millise punkti ma valisin enda profiilil esimesena, sellele punktile omistatakse profiil 1 ja teisele punktile siis profiil 2. Kui kasutada nüüd Swept Blend töövahendit, siis rajajoone tegemiseks ma ei saa kasutada mitut erinevat joon. Ja seda just seetõttu, et teine profiil paikneb meil alati joonistatud joone lõpppunktis. Kui sa peaksid soovima ka teha keerukamat joon, siis saad sa kasutada näiteks spline töövahendit, nagu me kasutasime eelnevalt, kus meil on siis mitu erinevat kaart. Profiilide lisamiseks esmalt siis klikin Select Profile 1, seejärel aktiveeritakse jällegi nupud Edit Profile ja Load Profile. Siin ma kasutan töövahendit Edit Profile. Klik Edit Profile peal ja kuna esimene profiili tasapind on siin, mul paralleelne vasakult paremalt vaatega, siis valin ühe neist. Võtan näiteks paremalt vaate right
ja klikin seejärel Open View. Profiilina ma teen lihtsa ristküliku ja võib-olla siia otsa väiksema kui teise otsa. Klikin seejärel Finish. Nüüd klikin Select Profile 2 nupu peal. Taas klikin Edit Profile nupu peal ja kuna see tasapind on mul paralleelne eest ja tagantvaatega, siis võtan näiteks eestvaate Elevation Front Open View. Liigun lähemale enda rajajoonele ja joonistan teise otsa võib-olla veidi suurema ristküliku kui enne. Ja klikin taas jällegi Finish Edit Mode. Pane tähele, et kuna me defineerime kaks erinevat profiili, üks ühest ja teises otsas, siis ka siin on mul võimalik kasutada Edit Vertices töövahendi ja tekitada sisse siis loodavale 3D objektile vääne. Hetkel vaatame, mis moodi näeb algselt meie 3D objekt välja. Finish Edit Mode nupul ja vaatan jällegi 3D vaates. Sellega oleme loonud Swept Blend töövahendiga 3D objekti. Mul on võimalik seda hiljem redigeerida, klikkides jällegi 3D objektil ja seejärel nupul Edit Swept Blend. Kui tahan lisada väänet, siis klikin nupul Edit Vertices ja võib-olla väänan seda näiteks vasakule twist left. Kui 3D keha ei õnnestu luua seeläbi, siis ma saan vea teata, kui ma üritan seda 3D keha lõpetada. Klikin nupul Finish Edit Mode, antud juhul vääne suudeti läbi viia ja mul on omamoodi 3D objekt. Järgnevalt vaatame, kuidas luua ühendatud tahkkehasid. Mõnel juhul on see läbi lihtsam luua keerukamaid kujundeid, aga esmalt pean ma omama siis kahte või rohkem 3D tahkkeha, mida soovin ühendada. Ma lähen taas pealt vaatesse ja läbi Extrusion töövahendi loon kaks väga lihtsat 3D keha. Kasutan selleks põhjana ristkülikut, see on minu esimene 3D keha, klikin Finish, seejärel võtan uuesti Extrusion, valin näiteks nüüd ringjoone, teen selle lõikuvaks eelmise 3D kehaga, määran raadiuse, lõpetan sketchi ja nüüd kui ma vaatan neid kahte vastloodud keha 3D-s, siis see pilt on järgmine. Loomulikult ma võin muuta nende 3D kehade kõrguseid. Kui ma soovin 3D kehasid liita, siis ma valin ühe neist. Seejärel on mul Modify Extrusion paanil Geometry nupp Join, siin allapoole suunatud kolmnurk, millel klikkides on mul võimalus valida, kas tahan liita kehasid või lahutada Unjoin. Antud juhul siis Join Geometry, klik selle peal. Nüüd valin esimese 3D keha, seejärel teise 3D keha. Ja see läbi ongi need kaks objekti omavahel liidetud. Klikin Modify, kui liitmine on lõpule viidud, siis hiljem on mul võimalik neid liidetud 3D objekte väga lihtsalt valida. Näiteks liigun hiirega ühe valitud 3D objekti peale, teen selle kliki ja valitakse hetkel küll vaid üks, kuid kui ma liigun hiirega selle peale kliki ei tee, aga vajutan tab klahvi, siis valitakse automaatselt selle 3D objektiga liidetud 3D kehad. Ja seejärel teen kliki. Ma näen, et mul on liidetud kaks erinevat 3D objekti. Tühistan valiku. 3D objektide liitmisel on mitu head eelist. Näiteks me saame seeläbi lihtsamini redigeerida materjali omadust, aga ka nähtavust, kuna see kõik on määratav ühe korraga. Igat liidetud objekti on hiljem võimalik redigeerida üks saaval. Ja teiselt poolt, kui ma tahangi 3D objekte liita, siis ei pea nad ilmtingimata omavahel kokku puutuma, nagu siin näites, vaid võivad olla ka üksteisest lahus. Näiteks seeläbi on meil võimalik kokku ühendada hooneid, mis on ühel ja samal krundil, nende lihtsamaks hilisemaks valimiseks. Juhul kui ühel hetkel aga soovime liidetud objektidest loobuda, siis piisab, kui ma valin ühe 3D objektidest, jällegi liigun Join nupu juurde, võtan nüüd Unjoin Geometry ja saan valida 3D objekti, mida tahan maha võtta, maha lahutada. Sest veel kord, neid 3D objekte, mida ma eelnevalt olen liitnud, neid võib olla kaks ja rohkem. Näiteks antud juhul valin selle silindri, seejärel Modify. Kui ma nüüd lähen risttahuka peale ja ei kliki seda, aga püüan tab klahvi vajutada, siis ma näen, et mitte midagi ei juhtu selles osas, et ta valiks tema ühendatud 3D objekti, sest ühendus lihtsalt enam ei kehti. Siiamaani me vaatasime erinevaid võimalusi, kuidas luua tahkkehasid, aga mõnel juhul on meil vaja luua ka tühimikke, et nende kaudu lõigata näiteks 3D objektidest midagi välja. Ka tühimike loomiseks on meil kättesaadavad täpselt samad töövahendid ja need asuvad Void Forms nupu all. Kuna 3D kehade loomise töövahendid on samad, mis eelnevalt sai räägitud, siis on meil võimalus ka teha nii, et me loome ükskõik millisega kõigepealt 3D keha, kas siis tühimikuna või siis tahkkehana ja seejärel hiljem redigeerime selle omadust vastupidiseks. Juhul kui ma loon nüüd näiteks siin näitena ühe 3D objekti, mis on siis tühimik, võtan kõige lihtsama
Void Extrusion ja teen selle väljajoonestuse siin samas 3D vaates, näiteks ristahuka põhjaga. Klikin seejärel Finish Edit Mode, siis ma näen, et tühimike defineerivad 3D objektid on teist värvi, et rõhutada just nende olemust. Need tühimike objektid vaikimisi ei lõika mitte midagi teisest 3D objektist välja, kuniks ei toimu kattumist. Nagu eelnevalt sai mainitud, mul on võimalik ümber defineerida ka olemasolevat tahkkeha selliselt, et see oleks siis nimetatud tühimiku loov. Valin näiteks selle silindri siin ja seejärel Properties aknas on mul rida Solid Void. Hetkel on siin parameeter määratud kui solid, aga kui ma klikin sellel ja võtan void, siis nüüd konverteeritakse see 3D objekt tühimiku tüüpi. Täpselt sama oleks ma saanud teha, kui oleks võtnud siit void forms ja loonud uue extrusion variandi silindar põhjaga. Kuid antud juhul oli seda teha lihtsam, sest mul juba eksisteeris see 3D objekt. Seejärel on mul võimalik valida see tühimiku loov 3D objekt ja kasutada töövahendit cut selleks, et öelda, et tegemist on geomeetriga, mis peaks lõikama teisest geomeetriast tüki välja. Klikin Cut Geometry. Esimesena valin nüüd 3D objekti, mida lõigatakse. Klikin ristahukal. Ja seejärel klikin 3D objektil, millega lõigatakse. Ja saangi lõigatud 3D objekti. Mul on võimalus ka lõikamise funktsioon ette ära teha. Näiteks klikin Modify nupul. Kui ma hetkel liigun selle ristahukaga mõne teise 3D objekti peale, siis lõikamist ei toimu, sest lõikamine ei ole defineerit. Klikin Undo peal, aga mul on võimalik see lõikamine eelnevalt ära defineerida. Valin tühimik objekti, klikin Cut ja Cut Geometry. Seejärel klikin jällegi ristahuka peal, mida lõigatakse ja seejärel millega lõigatakse. Nüüd klikin Modify. Kui ma nüüd liigun selle 3D objektiga ristahuka peale, millega on kooskõlastatud lõikamine, siis ma näen, et lõikamine teostatakse koheselt, niipea kui need kaks objekti omavahel kattuvad. Eelnevalt kirjeldatud meetodi, kus me defineerime eelnevalt lõikamise, saab kasutada näiteks valgustite või ka õhuplafoonide defineerimisel, sest üldjuhul, kuna nende elementide näol on tegemist tasapinnale kinnituvate objektidega ja ilmselt nad peavad sellesse tasapinda sisse lõikama ka avaenese jaoks, siis defineerimegi selle lõikumise juba perekonna loomisel eelnevalt ära. Kuid siin juures tuleb ka rõhutada seda, et lõikamist, just selle ava lõikamist, ei teostata lingitud tasapinnaga. No näiteks, kui me toome sisse enda projekti arhitektuurse mudeli ja lisame seejärel sinna valgusti objekti või plafooni, millel on defineeritud lõikamise funktsioon, siis kuna tegemist on lingitud projektiga, siis ava lõikamist ei teostata. Kindlasti tuleb rõhutada seda, et selliste niimetud tühimik objektide kasutamine tuleks hoida võimalikult miinimumi ligidal, sest võib leida dokumente, kus märgitakse, et kui neid väga ohtralt kasutada, siis see mõjutab oluliselt failiga töötamise mugavust ja kiirust. Märkusena võib lisada ka seda, et näiteks void objektidega, tühimik objektidega võib defineerida näiteks turvaala, mis peab jääma mõne loodava 3D objekti ümber. Kuid teiselt poolt tuleb rõhutada, et ehkki seda võib tunduda väga mugav teha, siis tuleks seda vältida sellepärast, et selle jaoks on paremad töövahendid Revit tarkvaras, millega me tutvume ka hilisemates videoseeriates. Vaatame veel ühte eelnevalt ettevalmistatud näit, kus me harjutame erinevate 3D objektide loomise töövahendeid. Selleks ma avan teise perekonna faili, klikides nupul Open ja võtan varem ettevalmistatud näite faili Solid Geometry. Klikin Open. Loon esmalt jällegi läbi surumise, klikides töövahendil Extrusion. Valin profiili defineerimiseks töövahendi Circumscribed Polygon. Klikin Teps väärtuse kastis ja kontrollin, et see oleks näiteks 12. Ja külged arvuks panen näiteks 4. Klikin seejärel kahe ettejoonestatud joone lõikumispunktis ja loon raadiusega 300 põhjapindala. Seejärel klikin Finish Edit Mode. Sellega olen lihtsalt loonud 3D objekti. Seejärel klikin töövahendil Blend. Skitseerimiseks valin ristküliku, Rectangle, ja kontrollin, et Properties aknas oleksid First End parameeter kui 12 mm, Second End parameeter kui 25 mm ja Offset parameeter kui 12 mm. Seejärel klikin eelnevalt loodud 3D objekti pealmisel tasapinnal ja võtan ülemise vasaku nurgapunkti. Teen kliki. Ma näen, et minu Offset on hetkel väljapoole, aga vajutan Space klappi ja sellega vahetatakse ära see sisse poole olevaks. Ja nüüd tirin selle alumisse paremasse nurgapunkti. Nüüd loon ma ka ülemise tasapinna. Klikin nupul Edit Top. Ma teen nüüd uue ristküliku eelnevalt tehtud sisse. Kontrollin, parameetrid on samad, mis eelmise variandi juures. Offset on 12. Klikin eelnevalt tehtud ristküliku ülemisel vasakul nurgapunktil. Ma näen, et minu offset jällegi tehakse välja poole, aga mina tahan seda saada sisse poole. Vajutan Space klappi ja seejärel võtan alumise parema nurgapunkti.
tagapunkti. Nüüd, kus mul on mõlemad põhjad välja skitseeritud, lõpetan selle režiimi Finish Edit Mode. Vaatan loodud 3D objekti isomeetrias, Default 3D View, ja ma tõepoolest näen, et minu teisena loodud 3D objekt istub esimese peal. Lähen paanile Create ja kasutan nüüd töövahendit Sweep. Klik sellel. Esmalt pean ma valima rajajoone või siis seda skitseerima. Antud juhul valin ja klikin Pick Pass. Seejärel valin alumise 3D keha alumise välimise perimeetri. Klikides joontel üks saaval. Ma pean pöörama mudelit ilmselt, et oleks neid lihtsam valida. Kolmas ja neljas. Seejärel klikin Finish Edit Mode. Muudan ära nüüd enda vaate ja kuna mina valisin esimese joone, mis on paralleelne eest vaatamise tasapinnaga, siis ma peaksin võtma näiteks paremalt vaate selleks, et see ühtiks minu profiili loomise tasapinnaga. Klikin Elevations sektsioonis Real Right. Suurendan seejärel enda 3D mudeli. Seejärel klikin Select Profile nupul ja nüüd Edit Profile nupul. Nüüd saan skitseerida enda profiili. Kasutan valikuna Center Ends Arc töövahendit. Klik sellel. Valin esmalt keskpunkti, mis on minu alumise keha tasapinnal. Ja seele raadiuseks märgin alumise keha ülemise tasapinna punkti ja minu veerand ringjoonest jookseb ülevalt alla vasakule klik. Seejärel klikin nupul Line ja lisan ülejäänud kaks profiili joont selleks, et minu profiil oleks kinnine klik. Seejärel klikin Finish Edit Mode ja veel korra Finish Edit Mode. Vaatan nüüd taas enda loodud objekti 3D-s ja ma näen, et läbi sweep käsu lisasin ma siia alla ossa ühe randi. See lõpetab ka selle lisanäite. Kui me tegeleme nende 3D objektide loomisega, siis on oluline aru saada, kuidas hetkel aktiivne vaade mõjutab loodavate 3D objektide orientatsiooni. Kui ma klikin näiteks uuesti Extrusion nupul, siis aktiveeritakse skitseerimise režiim ja mulle näidatakse selles režiimis olevaid töövahendeid. Nüüd see vaade, milles ma hetkel olen, määrab ära ühtlasi ka minu töötasapinna ning teps väärtust kasutatakse seetõttu risti selle tasapinnaga. Nüüd juhul, kui me aga töötame failis, mis sisaldab mitu erinevat tasapinda, mis on ka üksteisele paralleelsed ja paralleelsed ka vaatele, siis on mul võimalik valida endale meelepärane tasapind, klikides nupul Set. Kui seda teha, siis avaneb dialoog ning mul on võimalik valida hüpikmenüüst endale meelepärane tasapind. Me nägime ka varasemalt seda, et juhul kui ma valin tasapinna, mis ei ole paralleelne vaatele, siis kuvatakse mulle dialoog, mis lubab mul ümber valida töötasapinna. Lähen siit dialoogist välja canceliga. Kui ma võtan näiteks 3D vaate, default 3D view, ja ma olen endiselt skitseerimise režiimis, siis saan klikkida nupul Show, et näha tasapinda, millel ma hetkel töötan, ehk siis sketchi loon. Seda on eriti hea kasutada siis, kui ma töötangi 3D vaatel, ehk siis isomeetrilisel vaatel. Me panime ka tähele seda, et kui ma alustan 3D objekti loomist, skitseerimist, siis ma ei pea otseselt tasapinda defineerima, vaid see lisatakse automaatselt lähtuvalt siis minu poolt valitud vaatest. Mul on võimalus soovikorral lisada referents tasapindu enda perekonda nii palju kui vaja. Referents tasapindusid saan teha mis tahes ajahetkel, kui lähen Create paanile ja sektsioonis Datum on siin referents Plane töövahend. No näiteks referents tasapindu ma võin soovida luua loodava 3D objekti põhjatasapinda ja võibolla siis ka ülemise pinna tasapinda, aga võibolla hoopis mingile külgmisele tasapinnale ja ikka selleks, et oleks lihtsam lisada selle peale uut geomeetriat. Klikin nupul näiteks Reference Plane, seejärel klikin nupul Pick Lines, kuna ma tahan valida mõnda olemasolevat joont, mis defineerib minu uue tasapinna, ja klikin näiteks olemasoleva 3D keha peal, klik, ja valin ka teise joone, klik. Seejärel saan klikkida Modify nupu peal. Ma olen loonud uue reference tasapinna, mis on defineeritud äsja loodud joone kaudu. Kui ma vaatan Properties aknas selle reference tasapinna parameetreid, siis ma näen siin valikud Ease Reference ja sellest hüpikmenüüst ma näen kolme olulist valikut. Not to Reference, Strong Reference ja Weak Reference. Nimelt nende parameetrite kaudu ma saan määrata oma loodavale 3D kehale, kas neid kasutatakse, kui ma oma 3D objekti olen lisamas projekti. Näiteks Not to Reference valik on mõistlik defineerida siis, kui ma ei soovi seda tasapinda kasutada mõõdistamiseks või joondamiseks või et mõõtkett näiteks on sellega seotud. Valik Strong Reference, juhul kui minu töötasapind on määratud selle sättega, siis kasutatakse just seda tasapinda ajutiste mõõtude lisamiseks 3D objektile
kui seda lisatakse projekti. Nii et strong reference töötasapindasid kasutan ma enne kõike ka mõõtude lisamiseks, et selle tasapinnaga on need seotud või ka joondamisteks. Ja kolmas valik on weak reference. Seda kasutan ma juhul, kui ma tahan ka kasutada mõõdistust või joondamist tasapinnalt. Samas aga ma ei taha, et ajutised mõõtketid oleksid selle tasapinnaga seotud, kui seda 3D objekti perekonda lisatakse uude projekti. No näiteks, kui mul on perekond, mida ma tahan paigutada servade järgi, aga samas tahan mõõdistada või ka joondada selle keskpunkti järgi, siis ma defineerin need reference tasapinnad servade lõikes kui strong reference ning tasapinna, mis läbib 3D keha keskpunkti kui weak reference. Seda tüüpi lahendusi kasutatakse näiteks üsna tihti just valgustite või ka näiteks õhuplafoonide defineerimisel. Lisaks on mul parameeter defines origin. Läbi selle parameetri saan ma defineerida reference tasapinna kui perekonna lähte tasapinna. Tegelikult peab defineerima perekonna lähte tasapinnad kaks erinevat tasapinda ja need tasapinnad peavad omavahel lõikuma. Ning nende kahe tasapinna lõikejoon plaanilisel vaatel määrabki loodava perekonna sijastuspunkti. Lisaks reference tasapindadele saan ma luua ka referentsjooni, reference line. Referentsjooni on hea kasutada siis, kui ma ei soovi luua lõpmatuid reference tasapindu. Teisisõnu, referentsjooned omavad alati alg- ja lõpppunkti. Kui ma loon referentsjoone algpunkt ja lõpppunkt, siis seeläbi luuakse kaks tasapinda. Üks tasapind on paralleelne tasapinnaga, millele see joon on lisatud, ning teine tasapind on risti selle tasapinnaga. Seda on hea demonstreerida, kui vaadata joonist uuesti 3D vaates. Klikin referentsjoonel ja ma näen, mis moodi on need tasapinnad siin paigutatud. Üks paralleelne ja teine risti sellega. Selliselt me saame kasutada referentsjooni vaates, näen tagasi pealt vaatesse. Klikides reference line töövahendil, siis võimaldatakse mul referentsjooni luua ka kaarjal, kuid sellistel puhkudel ei looda tasapindasid. Referentsjooni on võimalik mõõdistada, kui perekond lisatakse projekti ning ka nendel on parameetrid propertise paletil, kus ma saan määrata, kas tegemist on weak reference või strong reference seadega. Referentsjooni ei saame aga kasutada defineerimaks perekonna lähte tasapindasid. Tahkkehasid saab joondada referentsjoonte järgi täpselt samamoodi nagu reference tasapindade järgi. Referentsjoonte ning reference tasapindade kasutamine on üks efektiivsemaid viise üldse, kuidas tahkkehadele anda parameetrilist iseloomu perekonna siseselt. Tahkkeha tegemine perekonna siseselt parameetriliseks võimaldab meil luua mitu erinevat objekti tüüpi ühes ja samas perekonnas ning pakub seeläbi ka paremat haldamis- ning kontrollivõimalusi komponentide omaduste lõikes. Selleks, et me saaksime ühe tahkkeha parametriseerida, on piirangute lisamine selle geomeetrile referents tasapindade ja joonte kaudu. Ehkki meil on võimalik lisada või siduda parameetrilised piirangud otse tahkkeha geomeetrile, on soovitav, et need lisatakse siiski referents tasapindadele või joontele. Ja seeläbi me tagame, et muudatused ühel konkreetsel tahkkehal, mis mõjutavad mõnda teist tahkkeha samas perekonnas, et neid on lihtsam hallata. Kõige lihtsam 3D keha siduda mõne olemasoleva referentsioone või tasapinnaga on kasutada Align töövahend, mille leiab Modify paanilt. Klik Align töövahendil ja seejärel näitan ära objekti serva ja seejärel valin referentsioone või tasapinna. Hetkel, kui need kaks objekti omavahel kokku nihutatakse, võimaldatakse mul ka panna see joondus lukku, klikkides tabalukku sümboli. Mitte alati ei ole mul vaja referents tasapinda või joon selleks, et midagi parameetriliselt hallata. No näiteks võtame ringjoone. Võtan extrusion, seal on ringjoon, joonistan ringjoone, siis on mul võimalik parameeter koheselt anda sellele ringjoonele. Ma näen siin hetkel ajutist mõõtu. Klikin modify, valin ringjoone ja saan seejärel klikkida mõõtketi all oleval sümbolil selleks, et ajutine mõõtket muuta püsivaks. Ja seejärel saame me selle siduda parameetriga. Kui ma lõpetan sketsi tegemise, millel eksisteerivad mõõtketid, siis neid mõõtusid ei näidata sketsi režiimis. Jah, ma saan siduda mõned sketsi jooned referents tasapindadega töötamise hetkel, ehk siis hetkel, kui ma loon sketsi, aga kui kasutada mõõdulisi piiranguid, siis oleks mõistlik panna need kohe otsega perekonda. Ja seda just seetõttu, et nad oleksid nähtaval, kui me selle perekonnaga parasjagu töötame. Sest ühel hetkel avastada, et peale mingi mõõdu lisamist, me näeme, et tegelikult juba selline eksisteerib, et see võib olla üsna tüütu. Mul on võimalik luua ka
nurgaga seotud piiranguid. Nurgaga seotud piiranguid me kasutame selleks, et võimaldada näiteks 3D kehade pööramist perekonna sees. Kui ma loon erinevaid referentsiooni, mis siis moodustavad ka referentstasapinnad, siis on mul võimalus referentsiooni mitte ainult siduda mõõduliselt, aga ka näiteks nurga järgi. Valin referentstasapinna ja saan valida nurga, mis jääb fikseerituks, näiteks 45 kraadi. Kuid nurga piiranguid on võimalik panna ka otse 3D objekti sketsi joontele. Näiteks kui ma võtan sweep töövahendi, klikin sketch pass ja võtan pool kaare, jätan alles ainult veerandi sellest, klikin modify, valin seejärel profiiljoone ja saan klikkida nurga mõõdul, et anda selle näiteks uus väärtus, näiteks 60, ja seejärel luua sellest ka jäädav mõõt, klikin vastaval sümboli. Seeläbi on mul suurem kontroll selle üle, kuidas tahkehasid luuakse ja kuidas nad säilitavad enda mõõdud. Saan klikkida uuesti 90 kraadi, väljun sketchi režiimist, klikin nupul Select Profile, valin mõne olemasoleva profiili, Framing, Steel, Open, valin tüübi, OK, kasutan seda nüüd uue profiilina ja seejärel lõpetan 3D keha loomise. Üsna oluline 3D tahkehade loomisel on ka nende nähtavuse parameetrid. Näiteks paljude eri osade perekondade lõikes kehtib reegel, et tegeliku tahkeha geomeetriat ei näidata plaanilistel vaadetel, vaid kasutatakse hoopis sümbolit. Kindlasti kehtib see elektrikomponentide ja ka mõnede valgustite korral. Juhul kui sa arvad, et failiga töötamisel võib esineda probleeme just jõudlusest lähtuvalt, siis on otstarbekas määrata tahkeha nähtavuse parameetri ja piirata, millistes vaadetes midagi näidatakse. Sümboli või siis mudelijooni saab kasutada geomeetria loomiseks vaadetes, kus seda konkreetset tahkeha ei pea näitama, no näiteks plaanilistel vaadetel ja ka laeplaanidel. Samas nähtavus 3D objekti puhul 3D vaates, lõikes või vertikaalis on oluline sellepärast, et me tahame, et meie projekt oleks koordineeritud ja me tahame näha, et see objekt reaalselt eksisteerib. Lisaks sellele võib olla vajadus, et me kontrollime tahkeha nähtavuse parameetrit lähtuvalt detailsuse astmest. No näiteks räägime võib-olla seinakontaktist või selle perekonnast. Me võime teha nii, et selle geomeetriat näidatakse ainult 3D-na siis, kui meil on kasutusel säte fine detailsuse astmena. Kui ma soovin redigeerida tahkeha nähtavust perekonna redigeerimise režiimis, siis ma valin selle geomeetria ja seejärel riba peal mode sektsioonis klikin nupul Visibility Settings. Kuvatakse dialog Family Element Visibility Settings ja siin saan ma määrata, millistel puhkudel näidatakse seda 3D geomeetria, juhul kui seda kasutatakse projektis. Kogu tahkeha geomeetria on 3D vaadetes nähtav, juhul kui selle perekonna kategooria ise on nähtav. Ja vaatepõhised kuvaseaded võimaldavad meil lihtsalt valida teisi tüüpe, vaatetüüpe, kus ka see tahkeha geomeetria on nähtav. On oluline rõhutada ka seda, et juhul kui me loome perekondasid, mis on fikseeritud mõne tasapinnaga, siis sinne sätte front back kuvab geomeetria plaanilisel vaatel, kui geomeetria ise on lisatud vertikaalsele tasapinnale. Left right sätte on lõike ja vertikaalvaadete tarvis ja vaadatakse siis geomeetrit külje peal. Üks omaette säte on geomeetria kuvamise osas juhul kui lõike tasapinn lõikab seda 3D geomeetri. See säte ei ole aktiivne kõikide perekonna kategooriate lõikes ning enamalt kasutatakse seda arhitektuursete ja konstruktsiooni perekondade loomisel nagu näiteks uksed või ak. Sektsioonis Detail Levels ma saan valida, millistes detailsusastmetes seda 3D geomeetriat näidatakse. Juhul kui kasutame sümbol või mudelijooni geomeetria esitamiseks plaanis, aga ka laeplaani vaatel, siis on oluline rõhutada, et me peaksime paika panema detailsusastmed, mida kasutatakse lõikes, vertikaalis ja 3D vaates, et jällegi täpsemini seadistada, kuidas geomeetriat kuvatakse nii, et me sellega rahule jääksime. Kui me loome näiteks ventilatsioonitoru või toru liitmiku, siis need detailsusastmed detail levels siin dialoogis peaksid kattuma sellega, mida kasutavad ventilatsioonitoru toru ja toru süsteemi perekonna. Sellisel juhul ventilatsioonitoru kuvatakse detailsusastmes medium 3D geomeetriana ning toru elementi 3D-na fine seades. Mudelijoonte juures peaksime kasutama coarse sätted ventilatsioonitoru juures ning coarse ning medium sätted tavalise toru juures. Läbi detailsusastmete on olnud põhimõtteliselt võimalik luua näiteks ühele objektile kaks erinevat esitust. Üks täpsem ja teine lihtsamini modelleeritud, esitamaks lihtsalt mahtu. Ja ma saan nendel erinevatele 3D objektidele anda lihtsalt erineva detailsuse astme. Neid nähtavuse seadeid ei rakendata
hetkel, kui ma töötan perekondadega. Ehk siis olen siin samas režiimis, Family Editor režiimis. Kui ma jätan näiteks alles hetkel, et valitud 3D keha näidatakse ainult Fine seades ja klikin OK, siis ma näen, et minu 3D objekti ka kuhugi, kui ma valin koos sätte. Samas kui ma lähen aga 3D vaatesse ja valin 3D vaates näiteks koos sätte, valin ka ümber visuaalse stiili, võtan näiteks wireframe, siis ma võin tähelepanelikult vaadates tajuda, et kui ma võtan koos sätte, siis minu 3D objekti esitatakse heledamas toonis ja fine ja medium seades veidi tumedamas seades. Seda on lihtsam tähele panna siis, kui ma lähen view paanile, lülitan välja korraks thin lines, tumedamad jooned, võtan koos sätte, on heledamad halltoonis jooned, rõhutamaks, et seda 3D objekti selles sättes projektis ei näidata. Võtan uuesti fine ja lülitan sisse ka thin lines. Tahkkehade nähtavust saame kontrollida ka läbi properties akna. No juhul, kui näiteks on ühes perekonnas mitu erinevat 3D objekti ja soovin võibolla ainult mõnda neist näidata, siis on mul võimalik valida see 3D objekt ja properties aknas on visible parameeter. Kui võtan linnukese ära, siis sellisel juhul seda ei näidata. Ja seda parameetrit on mul võimalik siis ka siduda mõne teise parameetriga. Läbi materjali parameetri on mul võimalik ka luua näiteks olemasoleva 3D objekti ümber veel mingi teine 3D objekt, mis hakkab kujutama vajaliku minimaalset ruumi selle 3D objekti ümber. Ja seda siis läbi pool läbipaistva materjali kaasamise just sellele ümbritsevale 3D objektile. Tasub veel kord aga rõhutada seda, et kui me töötame nähtavuse parameetritega tahkkeha perekonnas, siis enne kõike kontrollitakse selle tahkkeha nähtavust ka kategooria põhiselt. Võibolla mõnel juhul sa soovid kontrollida üksikute komponentide esitust eraldi seisval perekonna kategoorias sõltumata, siis on sul võimalik luua alamkategooriaid perekonna siseselt ja seda siis saab teha Manage paani peal Object Styles ja seejärel sektsioonis Modify Subcategories luua uusi kategooriaid. Kirjutan siia näiteks oluline, OK, apply ja OK. Ja kui on loonud alamkategooria, siis ma saan mingid objektid siduda mõnda teise alamkategooriasse. Properties aknas on valik Subcategory ja saan valida siit nüüd siis enda defineeritud alamkategooriat. Siiani me vaatasime töövahend, mida me saame kasutada siis perekonna loomise režiimis, Family Editor. Neid samasid töövahendeid saame me kasutada ka projekti sees, selleks, et luua näiteks mingi ehitise vormi. Üldjuhul sellise tegevusega tegeleb arhitekt ja enne kõike siis eskiis lahenduse paikapanemisel. Kui me räägime aga eri osade projekteerijast, siis tema võib kasutada neid samasid töövahendeid selleks, et luua näiteks mõni ehitise komponent, mida saaks kasutada jällegi analüüsides ja selle kõige varasemas staadiumis. Ja seda siis puhkudel, kui näiteks arhitektuurne mudel on liiga ebatäpne, mida ei saa kasutada analüüside läbiviimiseks, mida me oleme ka maininud varasemates videoseerites või lihtsalt seda 3D objekti ei eksisteerigi. Ühes varasemas videoseerias, kus me rääkisime erinevate platformide vahelisest koostööst, sai tehtud ka näide, kus me tegime joongraafilise ehitise mudeli, kus siis lisasime ja pöörasime 2D plaane ruumis selliselt, et tekiks 3D objekti illusioon. Nüüd me jätkame sellest punktist ja loome selles samas projektis, projektis iseselt ühe massobjekti, selleks, et saaksime teha lihtsad analüüsid. Ma avan selle lähteprojekti, klikin Open ja võtan lähtefaili, avan selle Open. Seejärel avan põranda plaani 01 Entry Level, lähen paanile Massing and Site ja võtan siit töövahendi In Place Mass. Võidakse kuvada dialoog, mis ütleb, et me oleme aktiveerinud massiobjekti kuvarežiimi ja seda võidakse näidata just siis, kui massiobjektide kategooria on välja lülitatud. Klikin Close ja seejärel saan loodavale 3D objektile anda nimetuse. Jätan selle vaikimise nimetusele. Okei, seejärel Draw paanilt võtan töövahendi Line ja püüan välja joonistada hoone välisperimeetri. Mul on alati võimalus seda hiljem redigeerida, mis tõttu ma ei pea olema väga täpne hetkel. Järgin hoone välisperimeetrit ja seejärel sulgen perimeetri viimase punkti valikuga. Klikin Modify nupul, lähen 3D vaatele, valin enda tehtud profiili ja nüüd riba peal Form tahvlil klikin Create Form nupul. Juhul kui minu poolt loodav 3D keha on kõrgem siin esitatud mudeli kõrgusest, siis ma saan lihtsalt tirida seda madalamaks, nii et see järgiks tegeliku hoone kõrgust. Nüüd võin klikida nupul Finish Mass.
Selguse huvides võin ma nüüd linkitud faili kuva välja lülitada. Lähen paanile View, klikin Visibility Graphics, seejärel liigun Revit Links paanile, lülitan välja siin sisse võetud Reviti lingi, Apply ja seejärel OK. Nüüd ma võin valida selle 3D keha ja klikida töövahendil Mass Flows. Lähtuvalt nüüd projektis olevatest korruse tasapindadest saan ma ära jagada selle 3D mahu erinevate korruste vahel. Valin kõik korruse tasapinnad ja seejärel OK. Järgnevalt klikin ma varem loodud spetsi tabeli vaate peal Mass Flow Schedule ja ma näen, et mul eksisteerib info selle kohta, mis on korruste tegelikud pindalad. Sulgen spetsi tabeli, kuid mul hetkel puuduvad ehituskomponentid. Ehituskomponentide lisamiseks pean ma liikuma Massing and Site paanile ja seejärel kasutan töövahendeid sektsioonis Model by Face. Ma alustan esmalt põrandate loomisega. Klikin Flow nupul. Põranda tasapindasid võin valida ühe kaupa või siis liikuda üle terve hoone valiku aknaga. Seejärel klikin nupul Create Flow. Liigun uuesti Massing and Site paanile ja võtan nüüd töövahendi Roof ja loon analoogselt eelnevale katuse tasapinna. Klik tasapinnal ja Create Roof. Lähen uuesti Massing and Site paanile. Seinte juures on mul võimalik luua neid erinevat moodi. Ma saan luua mahulise seina, aga ma saan luua ka fassaadseina klaaspinnaga ja ka seina, milles on siis akna avad sees. Esmalt klikin Fall Wall töövahendil. Kontrollin, et properties aknas oleks valitud mulle sobiv seina tüüp. Kontrollin, et seina kõrgus level oleks seadel automatic ja sama ka height seade oleks automatic. Seejärel saan hakata valima tahkusid, mis asendatakse vastava seina tüübiga. See tüüp ei ole selles mõttes veel nii oluline, kuna analüüside juures on mul võimalik parameetreid muuta. Lisan vastava seina. Võin minna jällegi Massing and Site paanile ja kui ma soovin jätkata nüüd näiteks fassaad seina tüübiga, siis võtan lihtsalt teise tüübi, exterior glazing, ja jätkan seinte lisamist. Juhul kui sa aga soovid lisada osalisi fassaad seinasid, mis selle läbivad siis kõikide korruste lõikes, siis on võimalus kasutada Modify paani peal olevat töövahendit Cut. Esmalt aga ma lähen jällegi Massing and Site, võtan siit Wall töövahendi, lisan esialgse klaasfassaad seina, seades Automatic Automatic, näitan ära millises servas see on, selle klikin Modify, valin viimati loodud seina, vähendan selle kõrgust ja kui mul hetkel on veel kattuvad seinad, siis Modify paani pealt valides Cut töövahendi, ma valin esmalt nüüd seina, millest tahan midagi välja lõigata, klik ja seejärel näitan ära fassaad seina osa, klik. Sellega olen lisanud esimesele korrusele läbipaistva fassaad seina. Mul on võimalus täpsustada avade asukohtasid, avade kõrguseid ja see läbi luua siis niinimetud täielikult vettpidav mudel, mida ma saan kasutada analüüsides. Seega detailsusaste, mida selliste töövahenditega teha saab, on piiritu. Hetkel aga lõpetan ma seinte loomise. Ja ongi aeg võtta kokku käsitletud teemad, kus me rääkisime siis peaasjalikult erinevate 3D objektide loomisest ja seda siis tahkkehade töövahendeid kasutades. Neid on võimalik kasutada kui tahes täpsete perekondade loomiseks ja perekondade siseselt on võimalik panna meil peale piirangud, näiteks referentstasapindade või referentsjoontega seotuna. Referentstasapindade ja referentsjoonte kasutamine on oluline seetõttu, et me peame ette teadma, mismoodi meie loodavad 3D objekti soovitakse projekti lisada, et peale lisamist ei peaks me hakkama seda kohe pöörama õige nurga alla, vaid et see toimuks automaatselt ja lähtuvalt perekonnas paika pantud seadistustele. Meil on võimalik ka perekonna siseselt teostada lihtsamaid parameetrilisi seoseid. Ja kindlasti on oluline ka paika panna, mida ja kuidas me tahame näha, kui see konkreetne loodud perekond lisatakse projekti, ehk siis nähtavuse seadet. Projekti siseselt on meil võimalik ka kasutada töövahendeid, mis loovad 3D kehasid, in place mass. See läbi me saame näiteks 2D plaanidest luua täpse esmase 3D mudeli, mille põhjal me teeme esialgsed arvutused analüüsid ja vajadusel saame teha siis ettepanekuid, mida ja kuidas võiks mudelis muuta, et see oleks optimaalsem. Sellega ma lõpetan ka antud videoseeria. Minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni järgmistes videoseeriates.